Malawi Today. Zimene ndaona ine dzulo kumademo Amalawi mukuyenera mukhale odandaula kwambiri, ndipo ngati ku Malawi kuno tili ndi president amene ali clueless, ndiye ndi president Chakwera amene sangalankhulepo kena kalikonse pa zimene zachitika dzulo lija. Umboni ndi umene udachitika mawiki apitawo, anyamata azikwanje atatuluka ndikulesa anthu kuti achite demonstrate mademo abata ndi mtendere. Ndipo ngati kuli anthu oyipa kwambiri m'Malawi munomo ndi atsogoleri a chipani cha MCP. Amalawi tikuyenera tikhale odandaula, ndipo ine dzulo lonse usiku pakana kwacha sindinagone, sindinathe kumvesa kuti kodi zimene zikuchitika ndizoona kapena maloto, chifukwa pali zinthu zina zimene zimachitika in life zikamakuchitikira iweyo pena pache umatha kumazifunsa mafunso kuti kodi is this real kapena kuzisinaso kumene kuti uone kuti kodi uli moyo. Zimene ndaona ine dzulo musanamizidwe ndaona ndi maso anga, chifukwa amanena kuti if you can't defeat them join them. Ine dzulo mwina ambiri munadabwa kuti kodi the DC ali pati, atulukira pati. Ine dzulo ndapanga zinthu zodabwisa kwambiri, ndikamanena kuti ine ndine mwana woopsa Amalawi mukhulupirire. Chimene ine ndinapanga dzulo nanenso nangovala manyaka anga masanza anga ndikuvalanso nane maski yanga, ndipo ndinakajoyinana nawo anthu amene aja azikwanje ajawo kuti ndiaziwisise. Dzulo lija anthu amene ajawo amagawana ndalama kunchesi kwa munthu wina wotchuka wa kunchesiko, ndipo gulu lina linabwera panavala kuchokera kwa Msundwe mosogozedwa ndi mkulu wina wa MCP wa kwa Msundweko. Ndipo akuluakulu tikuyenera tikhale ndi mantha akulu. Anthu aja ali ndi zolinga zoyipa osakhala masewera, ndipo akamanena akuluakulu kumanena kuti mphechepeche mwa njovu salowamo kawiri, mukhulupirire Amalawi. Sikuti zimene zija akuluakulu amangonena, ankanena ankatiuza kunena kuti MCP ndi oyipa, MCP ndi chipani chokupha, MCP osazayikhulupirira. Ine dzulo ndazionera ndekha ndi maso anga, ndipo musanamizidwe kuti anthu amene aja achoka kudeza, achoka kukasungu, ayi achoka mu mchesi komanso achokera kwa Msundwe. Ndipo galimoto yawo Navara ine ndayisatira pakana kukafika pamene amagawana ndalama kwa Msundwe. Ena akulowa m'mabala, ena akulandidwa ndi azikazi awo kuti abambo abwera ku ntchito. Iyi ni nkhani yodandaulisa kwambiri. Mukuyenera Amalawi mukhale ndi mantha, Amalawi amene timayiziwa nkhondo, chifukwa zimene zachitika dzulo zija nkutheka kuti ena akuona ngati ndi zazing'ono, koma pamawa zizabereka mwana. Siku lina tizanena kuti izi tinkanena, chifukwa bala losachita treat limakula pang'ono-pang'ono. Tinkayembekezera kuti atsogoleri amene analowa pa mpando chifukwa cha mademo akhalanso ndi respect kwa anthu enanso kuti azitha kuchita exercise ufulu wawo. Koma ndaona ineyo kuti Chakwera ndi munthu oyipa kwambiri. Atsogoleri a MCP akonza zinthu zimene m'Malawi munomwe Amalawi mwina simukuziziwa. Style imene yatengedwa ija ndi style ya Rwanda komanso Zimbabwe. Ndipo inu osusa muzifunse mafunso ochuluka kunena kuti kodi izi ngati zikuchitika kampeni isanayambe, nanga ikayamba kampeni kodi zizakhala bwanji? Iyitu ndi nkhondo. Kwa amene simunayionepo nkhondo, mwina apapa mukhala ndi mwayi woyiona nkhondo, chifukwa Amalawi ambiri sitimadziwa kuyipa kwa nkhondo. Nkhondo ndi yoopsa kwambiri. Aja akuthamangisidwa ndi zikwanje aja siku lina azafika potopa, azakatopa amene aja nawonso azatenga chikwanje chawo. Azakachitenga chikwanje chawo ndi pamene m'Malawi muno muzayambike nkhondo. Boma limene likupita kumapeto zochitika
zochitika zake zimakhala ngati zimenezi. Boma limene anthu sakulifuna, limene laba kwambiri, limene lapha kwambiri, zochita zake ndi zimenezi. Kutereko muziwe kuti MCP wa ndi ulendo, ndipo iwo kuma meeting kwawo akuziwaso kunena kuti sakufunidwa ndi Amalawi. So they want to force themselves kuti they should remain, kuti akhalebe mboma, they should remain, they should continue stealing, azibabe ndalama. Ndi chifukwa chake akupanga zimenezi. Funso nkumafunsa kuti kodi ndiye kuti chisankho chilipo kapena palibe? Izizi zikutanthauza chani? Zikutanthauza kuti MCP kuzera kwa mtsogoleri wawo Lazarus Chakwera ali ready to kill. Chifukwa ine ndikamakhala ndikumaona mafoto Chakwera asanafike pa upresident, ndikumaona ma videos, ndimaonera usiku video ya Chakwera ali ku khoti ndi Malemu Chilima, kumamuona munthu akuti ndi wa mawu a Mulungu, kumamuona ngati wabweradi kuzachita save ya Malawi, koma osaziwa tidaomberadi fiti m'manja. Ndipo anthu sananame kunena kuti nthawi zina fungo silimamveka, tikanakhala kuti timadziwa mphuno zimalota, munthu amene sakanasankhidwa kukhala pa mpando ndi mbusa onama kwambiri, ndi munthu oyipa kwambiri. Muona zimene zachitikazi salankhulapo statement ina iliyonse because imene ndi script yawo ya MCP. Inde mbuyo muzinkachitika, ndimakumbukira pa 6 Juni 2019 apolisi sonawo ananyamuka nthawi ya DPP ndikukaponya tiye gasi ku ofesi ya MCP. Nthawi imeneyo President Chakwerayo asali president, koma asali president wa ziko ayi, kunaponyedwa tiye gasi kuma MCP offices. Ndimakumbukira inde panali pa 6 Juni. Nthawi imeneyo ali ndi ambassador wa ku Germany akukambirana. Leroli anthu ajaso akupitiriza zomwezo kuchita repeat ma mistakes anthu ena. Koma ndafuna ndikuuzeni kunena kuti zimene mukupangazi muzalira pamawa, muzandikumbukira siku lina muno m'Malawi mutabwera nkhondo. Tikuthokozeni inu kuti mwaba kokwanira, mwalemera. Nkhondo itati yabwera anzathu muthawa. What about azimayi? What about ana? What about anthu okalamba? Azathawa bwanji? Nanga olumala azathawa bwanji? Achakwera ndinu munthu omvetsa chisoni kwambiri, ndipo inuyo simunayenera kubweretsa tera muno m'Malawi. Ndipo ngati kuli president amene ngakhale ma president anzake akupukusa naye mutu, amene sakumvetsa kuti cholinga chake ndi chani, ndiye ndi Lazarus Chakwera. Munati mukafunse ma president onse opuma kuchokera Abakiri Muluzi, Mai Joyce Banda, komanso kuzafika Peter Mutharika. Olo mwafunse ma vice president ngati akhumbuka chali, komanso Akasimu Chilumba, akuwuzani kuti ngati kuli munthu odabwisa amene akudabwisa zikoli, ndiye ndi Lazarus Chakwera. Because a real leader is supposed to to arise above the occasion and condemn what is happening. Koma not with Lazarus Chakwera. Ali busy kuba makobiri, ali busy kupereka makontrakt afetereza kwa mwanache, ali busy kusunga ndalama kunja. Komatu ndalama zimene mukusunga zisiku lina muzazisanza, muzazirira. Iyi ni nthawi imene iniyo munayenera muzuke muchite kondemu. Ndipo Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa kwambiri. Ndipo inu opposition ngati izi muzirekerere, mukazirekerera izi muona ndithu ndikusimikizireni chaka chichi kubwera chisimpanga campaign. Kukhala a lot of blood. There will be bloodshed in Malawi for the first time. Pakuyenera kuti mutengepo mbali, muuze maiko ni mabungwe atengepo mbali, chifukwa ichi si chisankho. Mwaiona statement imene yachoka ku NRB sopano yonena kuti aikanonso wano mu phase 3 malo onse akufuna NRB ayambe kupezeka malo onse amene muli ameki. Imene ija ndi filimu akufuna sopano zichite
benefit madera onse aku Central Region chifukwa phase 3 imene iyi ikubwerayi ikuchita target anthu aku Central Region. Choncho anamanama nthawi yonse phase 1 phase 2 osachita provide zipangizo kuti alembese anthu tikunena pano ambirimbiri alephera kulembesa muzisankho zimene zikubwerazi. Choncho akufuna achite benefit, don't think kunena kuti akukuchitani favor, akufuna achite benefit iwowo chifukwa akudziwa kunena kuti phase 3 Lilongwe ilimo, Central Region ma district ambiri alimo, afuna anthu akumeneko alembese ambiri ndi cholinga kuti rigging scheme yawo ikhale kuti yakwaniritsidwa. Izi ndikukuwuzani zimuona ngati ndi zamisala, si zamisala. Tikunena pano machine amene anasiyidwa kudowa komanso amene anali ku 43 achosedwako. Kodi ine ndine mwana wopsa kwambiri. Zana litali anapita kudowa pakati pa usiku kukatenga machini aja anasiya kwa businessman uja, ndipo usiku omonso akasamusaso kutale center kuja ku area 43. Ndiye ndafuna ndikuwuzeni kuti ine ndiwo wopsa ndipo ndikukusatirani pena paliponse. Panopa simuli ku area 10 tikamasesereka nsewu opita kwa John Tembo, nyumba iyi ili apa ya ku right imene kansewu akakaka kumene kumakhala maminista akaleko. Machini ado aja mwangu wasunga kuchipindatu. Mwangu asiya kuchipinda mwamangirira ukawa apa area 43 koma nde muli pa chinchito choopsa. Muzifuse kunena kuti kodi ndi chifukwa chani every move that we are doing ikumaziwika. Tikuthokozeni inu amene mukumagwira ntchito kumeneko, koma ndikumakonda ziko lanu, ndikumaulula zinsisi zimene zikuchitika. Inuyo muzifuse akuluakulu inu amene muli ochita operate mathematics yo, amene muli akumeki, amene mukuoneka ngati mukuyendesa zisankho inu, zisankho zake zomwezi zimene mukupanga ngati si zisankho komanso kukhala ngati kapena meki yo simalandira ndalama kuchokera ku mabungwe. Lero mukuchaja ndalama zambirimbiri. For the first time mwachaja azimayi kuti apereke mamiliyoni. Chikhalire nicho aziko la Malawi lili nawo pa ndandanda ochita promote 50-50 women. Koma iniyo mukukachaja ndalama zambirimbiri. Anzanu mbuyo mwamachita respect the rights of women kuachita promote. Kodi nzimayi amene alibe mamuna koma akufuna atumikire dera lache, mamiliyoni amene mwachajaja akatenga kutiko? Emweyo ayang'aneza kampeni, emweyo ayang'aneza timu yake, emweyo ayang'ane china chilichonse, akatengeso ndalama mamiliyoni akupaseni inuyo. Mungoziwa kunena kuti izi sizisankho koma ndi programu yopezerapo ndalama zokuti alemere. Chifukwa akanakhala kuti ichi ndi chisankho chokuti chikomere a Malawi, akanayika ndalama zokuti aliyense akwanise. Mukanayika ndalama zokuti zikomere a Malawi komanso kuphatikiza azimayi. Kwa nthawi yoyamba azimayi akhaula kwambiri kuti apereke ndalama zimenezi. Zosatira zake women representation in the house ikhala very low. Kale lo tinali ndi ma president oganizira, tinali ndi asogoleri a meki oganiza, koma ichichi si chisankho. Mukanakhala ena a opposition mukanachita boycott kuauza maiko ni mabungwe kuti alowererepo. Chifukwa izi mukazipitiriza izi ndikupitirira nazo kafika nazo siku lovota musana konze bala ili, bala losamanga limanunkha ndipo zizanunkha pa sikulo. Andi menene ndikuonera kulibe koso zokuti inu muzapita ku koti kukadandaula. Anthu ake awawa akonzeka to kill, akonzeka to do anything because iwo chimene akufuna is to remain in power. Mukuyenera musama
musamale kwambiri Amalawi, musamale. Ine ninapanga maziki za Kizulu, ndinaamenya 90 minutes ati Entebbe, ndinavala nane chigoba changa, ndikunyamulaso nane kapwitika kanga, ondiona kumaona ngati ndine wawo, koma kukuchitika zambiri. So Kairo akupanga zonsezi ndi anyamata amene sogolo lawo alibe, akutumikira anthu andale amene akuba ndalama, ndipo ndalama imene akuwapasa ngati Zulo apita anthu kwa Msundwe atalandira ma 15,000, ena amalandira ma 20,000. Ndizomvetsa chisoni, pakana magalimoto ena ndi ena athyoledwa mtaunimu abayibamo zinthu ndikumapita nazo kwa Msundwe, ndikumapita nazo ku Mchesi. Wamkulu wakumeneko emuero ayi zikoma kwambiri. Mulungu akuona zonsezi, koma siku lina muzayankha. Ndangofuna ndikuuze ndikuti siku lina muzayankha. Achinyamata opusa kwambiri, anyamata ooneka ochenjera, koma zili zisiru, kugwirisidwa ntchito ndi andale amene nthawi yawo idatha. Malo mokuti mukonze sogolo la ana anu, sogolo la ziko lanu, muli bize kutenga zikwanje kuti muzipha ena. So Kairo tili ndi apolisi amene amayenda nafe, amayenda ndi anyamata azikwanje, pakana kufika saizi ndithu apolisi kumatenga tiyegasi kumawapasa anyamata akwa Msundwe, kutenga tiyegasi kuwapasa anyamata aku Mchesi, kuteko tiyegasi ujayo amaphulisa anali anyamata akwa Msundwe ndi anyamata aku Mchesi. Kupusa kwa Inspector General, kupusa kwa polisi. Lero mukatenga ntchito yanu ndikupereka kuchipani, there will be a day you are going to regret. Koma ndikuchenjezeni a opposition, wake up. You wake up, muyang'ane patali, otherwise ichi si chisankho, ichi si chisankho. Musaone ngati kuli chisankho, kulibeko chisankho. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.